Governu mantein lista kandidatu komisáriu KAP, José Ximenes, no kontinua hein desizaun ikus husi Parlamentu Nasionál atu halo votasaun. Deklarasaun ne'e hato'o husi Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Leite Magalhães iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, sesta-feira, loron 17 fulan Marsu tinan ne'e. Tuir Fidelis, governu hein de'it kompeténsia husi Parlamentu Nasionál atu halo votasaun, karik la aseita, vota kontra, aseita, vota a favór, karik maioria mak vota kontra, maka governu sei halo fali desizaun hodi nomeia fali ema foun. Ha'u, ami hato'o tiha ona katak, se konkorda, aprova, la konkorda, vota kontra. Se desizaun ida-ne'e, depois sei determina governu nian hakat sira tuirmai. Se karik iha maioria parlamentu vota kontra kandidatu governu nian, governu obrigadu atu tenke nomeia fali foun. Mas seidauk to'o iha ne'ebá, entaun ami sei hein hela. Fidelis afirma, kona-ba prestasaun servisu kandidatu foun ba KAK, José Ximenes nian, ema hotu hatene ona. Nia iha susesu no uluk mós sai Prokuradór-Jerál da Repúblika ba dala rua, no nia figura ida ne'ebé preparadu liu ba iha kargu komisáriu KAK ne'e. Prokuradór dala rua, nia figura ida ke sabe, preparadu liu ba iha kargu ida-ne'e. Nia susesu, nia Prokuradór-Jerál la'ós dala ida de'it, lae, iha kondusaun, rekondusaun dala rua. I ne'e mak susesu boot ninian. I nia figura ida ke iha karreira naruk, mai iha setór justisa nian, liuliu hanesan Prokuradór Jerál da Repúblika, hanesan prokuradór to'o ikus Prokuradór-Jerál da Repúblika. Se ita-boot husu susesu saida, susesu hanesan Prokuradór-Jerál da Repúblika iha mandatu rua, ne'e susesu boot. Reportajen Jimmy Pires, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.